Cordial saludo para todos los estudiantes de Ciencias Básicas, Tecnología e Ingeniería. Este es el curso de Cálculo Diferencial y hoy vamos a hablar sobre la derivación implícita. Objetivo general: comprender el concepto de derivación implícita a partir de funciones implícitas. Objetivos específicos: aplicar las diferentes reglas de derivación aprendidas en el curso, comprender el concepto de derivada implícita. Vamos a hablar de dos definiciones importantes. La primera, la definición de una función explícita, que son aquellas que se expresan por medio de una variable en términos de otra variable. Por ejemplo, y igual a x seno de x, o bien y igual a la raíz cuadrada de x al cuadrado más 2 sobre x menos 2. Las funciones implícitas son las funciones que se definen implícitamente, como su nombre lo indica, por medio de una relación entre las variables x y y. Por ejemplo, x al cubo más y al cubo igual a 6xy, o bien y al cubo más x por y igual a x al cuadrado más 2y al cuadrado menos 4. La primera pregunta que nos surge cuando tenemos una función implícita es: ¿cómo puedo hallar y explícitamente como función de x? ¿Cómo puedo encontrar la pendiente de la recta tangente a un punto de la siguiente función? X al cuadrado más x por y al cuadrado igual a 1. Lo primero que vamos a hacer es calcular la derivada de y con respecto a x, o bien llamado y', derivando la función. Tenemos que la función la derivamos con respecto a x del término x al cuadrado más x por y al cuadrado igual a la derivada con respecto a x de 1, que como todos sabemos, la derivada de una constante siempre es 0. Aplicando las leyes de las derivadas, separamos la derivada y nos queda la derivada con respecto a x de x al cuadrado más la derivada con respecto a x del producto x por y al cuadrado. Lo siguiente, nos queda la derivada con respecto a x de x al cuadrado más la derivada con respecto a x de x por y al cuadrado más la derivada de x por la derivada de y al cuadrado igual a 0. Derivando los términos, nos queda 2x más y al cuadrado más x por la derivada de x de y al cuadrado igual a 0. ¿Cómo vamos a derivar el término x por la derivada de x de y al cuadrado? Primero, vamos a tomar que y es igual a f de x. Por lo tanto, y al cuadrado va a ser igual a f de x al cuadrado. Entonces tenemos que x por la derivada de x de y al cuadrado va a ser igual a x por la derivada de x de f de x al cuadrado. Por consiguiente, nos queda que x por 2f de x, que ya está derivado, va a ser por la derivada de f con respecto a x, reemplazando f de x por y, nos queda que x por 2y por la derivada de y sobre la derivada de x va a ser igual a 2x por la derivada de y con respecto a x. Una vez reescribiendo toda la función, nos queda que 2x más y al cuadrado más 2x por y por la derivada de y con respecto a x igual a 0. Lo que vamos a hacer es, vamos a despejar la derivada de y con respecto a x, es decir, vamos a derivar el término de y con respecto a de x. Ese 2xy está sumando, pasa a restar, nos queda 2x más y al cuadrado igual a menos 2x por y por la derivada de y con respecto a x. Despejando la derivada de y con respecto a x, nos queda 2x más y al cuadrado sobre menos 2x por y reacomodando los términos nos queda que menos 2x menos y al cuadrado sobre 2x por y es igual a la derivada de y con respecto a x. Comprobando en GeoGebra, miramos que el resultado nos coincide y ahí corroboramos que la derivada que acabamos de calcular está bien hallada. A continuación veremos un resumen de la derivación implícita. La derivación implícita se usa para calcular la derivada de y con respecto a x cuando x y y están relacionadas dentro de una ecuación. Lo primero que vamos a hacer es derivar a ambos lados de la ecuación con respecto a la variable x. Segundo, vamos a despejar la derivada de y con respecto a x, o bien y', agrupando los términos que tengan de y o de x o y' en un lado de la ecuación. Recuerde siempre incluir el término de y sobre dx o y' cuando se derive la variable y con respecto a x. Ejemplo 1. Desarrollar la siguiente derivada implícita: x al cubo sobre y más x al cuadrado por y al cuadrado igual a 6x por y. Lo primero que vamos a coger es que cada término de esta función que nos acaban de dar la vamos a coger como una función separada. La primera función que vamos a tomar es x al cubo sobre y. Como es una función racional, nosotros tenemos
que dentro de las reglas de las derivadas, cuando tenemos una función racional, vamos a aplicar la regla del cociente. Aplicamos la regla del cociente al término x al cubo sobre y. Una vez aplicado el término y ya derivando y simplificando el todo, nos queda que 3x al cuadrado sobre y menos x al cubo por y' sobre y, o bien 3x al cuadrado sobre y menos x al cubo por la derivada de y con respecto a x sobre y. Vemos que esas dos respuestas que acabo de mencionar son las derivadas implícitas del término x al cubo sobre y. Al segundo término, el segundo término que es x al cuadrado por y al cuadrado, lo voy a llamar g de x. Entonces, derivando g de x, aplicando la regla del producto, nos queda como solución que la derivada implícita del término x al cuadrado por y al cuadrado es igual a 2x por y más 2x al cuadrado por y prima. O también 2x por y al cuadrado más 2x al cuadrado por y por la derivada de y con respecto a x. Y por último tenemos el término 6xy, que nosotros lo denominamos como h. Entonces nos queda h de x igual a 6xy. Aplicando de nuevo la regla del producto, nos queda que la derivada del término 6xy es igual a 6y más 6x por y', o también 6y más 6x por la derivada de y con respecto a x. Por lo tanto, la derivada implícita del término x al cubo sobre y más x al cuadrado por y al cuadrado igual a 6xy nos queda de la siguiente manera. 3x al cuadrado sobre y menos x al cubo por y' sobre y más 2x por y al cuadrado más 2x al cuadrado por y', todo esto igual a 6y más 6x por y'. Aplicamos el paso número 2 del resumen de derivación implícita, que es dejar los términos donde esté y' a un lado, o los términos donde tengamos la derivada de y con respecto a x a un lado, y los términos que estén relacionados como x y y a un lado. Entonces nos queda 2x por y al cuadrado menos 6y más 3x al cuadrado sobre y. Esto igual a 6x por y' más x al cubo por y' sobre y al cuadrado menos 2x al cuadrado por y'. Factorizamos y' o la derivada de y con respecto a x y nos queda lo siguiente. 2x por y al cuadrado menos 6x más 3x al cuadrado sobre y igual a y' factor de 6x más x al cubo sobre y al cuadrado menos 2x al cuadrado por y. Despejamos y' y simplificamos los términos hasta lo máximo que se pueda. Una vez simplificados los términos y despejado y', nos queda que la derivada de nuestro término x al cubo sobre y más x al cuadrado por y al cuadrado igual a 6x, la derivada implícita del término es 2x por y a la 4 menos 6y al cubo más 3x al cuadrado por y sobre 6x por y al cuadrado más x al cubo menos 2x al cuadrado por y al cubo. Corroboramos en GeoGebra que la derivada implícita que acabamos de calcular esté bien y efectivamente el resultado que nos arroja en GeoGebra es el mismo que nos acaba de arrojar de la forma en que lo calculamos. Conclusiones. La derivación implícita nos ayuda a derivar funciones que se encuentren relacionadas con las variables x y y. Adicional, nos permiten usar las diferentes reglas de derivación aprendidas durante el desarrollo del curso. Esta presentación fue elaborada por Juan Camilo Jiménez, fue revisada por Gustavo Salazar Cedeño, director del curso de Cálculo Integral de la Escuela de Ciencias Básicas y Tecnología. A continuación vemos las referencias bibliográficas del cual se sacó la información suministrada en la presentación. Gracias por su atención.